Kecengsi kardom kadukawe kar British 2.0 YouTube channel long kelagara doan fans tamil pen PM Kisan long amen kido tuman abang fumate abang fiatum fans tami pini nali tumhani li Birta Keme na 1 lo kopi Birta Keme mala bangke nali tum la so video along si thek pon long ikpo la sinali tum la so YouTube channel subscribe kilang pude subscribe ingon la video nali tum share pon ikon tangke non patiek pen PM Kisan long amen kido tuman abang fu abang fiatum fan kopi Birta Keme mala so puthak le lang polo nang lapen cithan polo nang nang non la PM Kisan along amen kido tuman abang fu abang fiatum han kopi Birta Keme mala so puthak cithan polo na screen ala nalitum thek pon long ikji nalitum ladake thek long penstami chini ponik po PM Kisan 20 Installment 2025 la so per month sinili pini nalitum phanang than pechini ponik po ke dam tang hustami nili nalitum afan video la PM Kisan 20 Installment aputhak penang ana video na ki 1 pido iglos tame hol hai a video lo stami nili lan ana det 20 Installment long ikpo pu bangke nili stami pu pon pe la se nona bangke PM Kisan la official website ahin penstami dak la non 20 Installment ki PG adet la bangke paklang pon ikelo la pen fix pon ikelo la se non la 20 Installment kuman tour ni sikelong jima la so details lel cethan polo na la pen long le aprang nali tum kopia son si ke claim nang lang mal la so puthak stame lang polo na la pen nali tum theklong jil non la dak la mobile screen along mate arjana long nali tum theklong ji 20 Installment release date amount la bangke suri hini vedje long pon ikji la pen penang an la son stame ni lifanang karju pondo la non 20 Installment ke suri plitong kelong jima mate suri hini tong kelong jima pulo sonang karju atum stame doi gola se nali tum manghunang ne la bangke suri pli la bangke kaprek state long se ki pipon la se Assam state long bangke kaya teng la suri hini Tangka si long pon chotpo la pen ke non la suri hini Tangka PM Kisan komantuar ni si ke long pon jima pulo tangte nali tum ladak thek pon long po non ke wangji achiklo la August achiklo tarik hini arni si suri hini Tangka la bangke long ponik po la pen Tangka hol kapalo jia det la dekta apor la bangke 11 AM lote nalitum la suri hini Tangka nalitum la bank account along stami nang chethabik po mate nang leik po la pen 19 Installment ki pipo na det la bangke kidam tang February 2025 piningan ingkan los stami February chiklo 24 ani si 19 Installment bangke nangjang iglo as non puthot la 20 Installment bangke July chiklo si kelong nangji apolos tami alang litum oda exist ponon edelo amasinon la August tarik hini arnisi la 20 Installment la bangke thapon ekpo la pe la bangso Tangka long le aprang ko PPS on sinalitum ke claim nang langma non da ke claim ji apor dolang nalitum along asi ke claim nang ji la bangke nalitum landak ke tokpon do number 1 long complete EKYC OTP biometrics la pen physical authentication nalitum la KYC la high process ba nalitum claim nang po jong se KYC pending do pulo tangte la pen link Aadhaar with your active bank account la sinalitum la non active la PM Kisan nang jang vera account la long Aadhaar card pen bank la so account bank ki link do ma vema la pen pine KYC tong ki pinang lang ma la hai nalitum bank along check dam ikon la pen lang dam ikon la pen number 3 along do insert bank account details IFSC account number are correct mate nalitum la bank account along tong IFSC ko chok chidet ma la pen account number ko pinia mistake do lang ma la hai nalitum lang pa prangon la pen number 4 along verify in the beneficiary list on pmkisan.gov.in la pen nalitum la PM Kisan pen amen chingbar bema la Aadhaar card bank account along la nalitum check dam ikon la pen number 5 la bangke update land records and mobile number if required la se ala nalitum status check dam ikon tibokhet CSC center dong dam ikra la pen nalitum hodak land records la hai bangke clean claim ba linking doma avema active tema la hai tas tami nalitum kachilang nang jikinang sotlo la pen mobile numbers tami link doma avema la tanalitum kelang nang chi kenang sotlo hai ason nalitum claim thailo puldo choklim puldo nalitum claim clear stame chok stame kupini son soni hormu kichok che dokok na pu bangsi
alahai ki check ning ji labang ke kenang sotlo lase adet bang ave pino dak 20 installment non kilong ji adet bang ke tarik ini August tarik ini 2025 ani silong ponik po lapen apor labang ke 11 am lo lase nani tum hola sot bank account check namigo chelang namigon lapen tangka kilong ji labang ke suri plia tangka long le suri hini vetsi long ponji lapen sedol release labang ke dak 2 August 2025 11 am apor hotsi Thaponik po lapen nalitum beneficiary status chelangji pulda pmkisan.gov.in labangso official website long damingon lapen hodak beneficiary status po tok doji hodak ber penalitum la pm kisan id number ber penalitum la verify nalitum la status bangke chelang pon ikmelo lapen kedamta hostame penangan ala so stami ni video customer dolo lapen hola sot ki pupon stami juna cheklo si longji puta long le delo lapen non july cheklo stami longji pulong le delo amat si non la bangke agos tarik ini tu that tour ni sidak official la bangke release po lapen la bangke confirm pura 101% confirmation ikelo sinalitum mathana nilo non la suri hini Tangka mati 20 installment la bangke tarik ini la August tarik ini la bangke long pon igwek pon lalo lapen farmer are advised to check their PM Kisan status of the official portal asinani tom phanili puthot stamina poniglo nalitum official website long dampen hoda nalitum la PM Kisan a beneficiary ID doji hola so ID pen ba nalitum Aadhaar number pen nalitum lahai status bang chelang igon kupini ke chok che dolang ma ave ma lahai bangke lasi nili nali teman update na kiwan pi bang lan cholo labang so video labang ke share pon ikha karbiang long aras tame pelang ik nang lapen pachini ik nang la son update mate la son a video nali tum kilang long ver japan pura la so YouTube channel labang ke nali tum subscribing on nang domi thak me kadu kave kar british 2.0 YouTube channel long kilang ara do anfans tame nilin pen kardom